Di ba natalo yung panapanalo natin? Magagawin talaga. Seryoso ba? Wait lang. Sorry po. Sorry. Aina Roy. Ay, perfect! Lara Arlo. Kuya Arlo. Yellow card po. Inismisan lang tayo eh. Totoo! Huwag na maglaro. Magbaklaan lang tayo. Magkano na eh. Yes. Perfect yan. Try. Sige, try mo. Pag nagustuhan mo, sabihan mo ako para Wala na. Pwede nung visit na ba, Blair? May ilaw daw siya kaya may salamin. Anong ruleta yan? Oh, bongga. Giveaways. Ay, si Kuya Arlo pala nasabi. May parapo. Power. Nice shot. Standby player, Gab, Jacob, Ice, Jao. Matthew. Green court, ano? Di ba itim dito? Apo. Kabila white. Mama. Ah, sige po, sure.